Hello, hello. Live-ot jara jara jukto oyo ebong jara jara jukto non, jara poredi jukto obak, mui tarare bekkunore, bekkunor proti moitri, moitri hojpana baledi janangor. Robo clear or ki na nw or hijeni, hobor nw pangor. Jara jara live-ot jukto oyo ebong jara jara non ebong obakke jara jara live-an poredi sebak, mui tarare bekkunore moitri hojpana baledi janangor. Sorbo hodangan suru guribar agedi sorbo prothome Tothagoto Sommok Sombuddhor uddesye mui sroddha chitte bondona janangor. Tar pele jiye dhormo ebong songhor uddesye mui sroddha chitte bondona janangor. Te bishesh guri sroddha bore soron gorongor. Icche ei mo picchedi je suibo dega jar, Parbotto Chottogramot jibe prothom Buddho dhormo jagoron notte ogroni bhumika ragiye, sei poromaraddo prothom Songhraj Parbotto Bhikkhu Songho Bangladesh protistata Rajguru Sroddheyo Agrabongso Mohathero Bhantere oporapor ama hilotte hilot jara jara ei guni songho munisa tara dhormo procharotte jibon jubon utsorgo gojjon, mui tarareyo sroddha bore soron gorongor. Bhante bondona, shubhechcha. Sadhu, ashirbad, mongol ok. Ecche mui je jinissan loi alochona guribatte icchung, alochona guribatte sangor, siyot mui caption-anot likkong, Sukho sukha sanghassa samaggi, samagganang tapo sukho. Iyot Buddho hoyede olode songher ekota ottonto sukhokor. Ar ei songhore ekota ragibatte juge juge ei dayok dayikaunor ogroni bhumika elo otite ebong bortomaneyo obossoi age. Te siyanore joralo obatte, joralo guribatte amar dayok dayikaunor, upasok upasikaunor aro henekkuri ogroni bhumika ragebak, se bisoye amattun alochona gorana, hoda batta hona ottonto dorkar. Bondona Bhante, hub gom lager Bhante. Abada guri live ejana. Sadhu, sadhu, mongol ok. Dharmendra Maitro Babu, Dharmendra Chakma. Bekkun suge, sugi oyo, bekkun suge thakko. Mor moitri hojpana janangor. Caption-ot mui likkong, hittey Buddho je songhor ekota jinissan je ottonto sukhokor hoye, ottonto mongoljonok. Se songhore ekottrito guri ragana, ekottor gorana, iyen juge juge olode dayok dayikaunor ottonto ogroni bhumika elo, iyen ami bekkune hobor pei. Te se bisoye judi aro gome dale gobir bhabe judi ami aro alochona guri, sekke aro bej gome dale ami jani paribong, buji paribong. Se karone olode mui icche ei live-ot ene se bisoye alochona guribatte sangor. Bondona Bhante, Sopna Chakma Upasika, sadhu, sadhu, mongol ok, Upasika, ejan ago, aja gorong gom ago. Idaning je jinissan mui ottonto huji oyong, je jinissan mui ottonto lokko gojjong, se bisoyan ninei ekkena hoda hobatte sangor. Asole amattun hiyanye ona usit, hiyanye sinte gorana usit, hiyeni solana usit, ei jinissani amattun bekkunottun sinte gorana usit. Amatte sugogor hubon obo, hubon gom, hubon harap. Sanjita Chakma, Bondona Bhante, sadhu, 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 mongol ok. Imon Chakma, Bondona Bhante, sadhu, sadhu, Imon babu, mongol ok, ashirbad tomare bekkunore. Ei je ami Bhante ekka hudu ago ecche Bhante. Mui Malsuri agonge, Malsuri ekkene. Ami Buddhor itihasot jodi gome dale sedi oi, rini sedi oi, je bhikkhu songho Buddho je ei ekota ottonto sukogor hoye. Ei sukogor jinissan ekmatro ei bhumika ragande olode, duri rageyonde olode dayok dayikai. Dayok dayikai sohojogitar karone bhikkhu songhor olode ekota thaide, ekota ragana, ekota ona sombhob oide. Te ei se jinissanittun do ami dole dale sikkha loi pari. 80-90 dosok hote ami amar hilotte bhikkhu songho jedikke ekkan ei bibhokto ebong jedikke ekkan hojoborolo sristi oye, se hojoboroloan, se bibhokto jinissan bottomane jiddur pare ja, jiddur pare ja, jittun agon na keno, thadok, se songhoanore, se songhobore je ekotaboddho guribatte, ekota ragebatte je bekkunottun bhumika dorkar, siyan aste aste mane iya ei sombhob or bili mui mone gorong. Te ei dharabahikkan judi bojai ragele, ei dharabahikkan judi thele, mui mone gorong otite jidikke ekkan songhor moddhe, amar bhikkhu songhor moddhe je ekkan hojoborolo elo, se hojoboroloan kisuta niroson obo, mui mone gorong. Bondona Bhante, sadhu, sadhu, mongol ok. Mui kisuta niroson obo mui mone gorong. Senotte olode hirik guri niroson obo. Jemon idaning amar je Parbotto Bhikkhu Songhor choturtho Songhoraj, Onath Pita ebong Ogro Mohapondit Sadamoni Manuj, Poromaradhyo Bodonto Tilokananda Mohathero Bhanter ontyestikriya 3 din bepi onusthan dole dale susompunno gora oye. Te siyenottun hone hidikke sikkha loi parilo, hone hidikke sikkha pelo, ebong hi hi amattun sikkha lona usit, oneke hoito opolobdhi gocchon no goron, mui hobor no pang. Bhanter se onusthananot dej bidej bhikkhu songho, Bhante hote Bangladeshot anase kanase joto bhikkhu songho agon, bekkun se onusthananot ekottrito oyon ebong ongshogrohon gojjon. Te senotte mui mone goronge, ei je amar sroddheyo Tilokananda Bhanter emon ekkan punyoban, emon uggo punyoban sotto te, punyoban bhante te, te emon uggo punyo puruj, jar onusthanor moddho dinedi idukkun bhante egottor gorana sombhob oye. Idukkun bhante ei onusthanot ongshogrohon gorana sombhob oye. Te ei ekmatro bhanter onusthananot. Te ei anye gurinei judi bek bhanteun, bek bhikkhu songho, bekkune judi ekottrito ebong ekota ei jinissan judi ei bojai ragenei judi sulibar chesta gorle, mui mone gorong amatte gom, mongol sara honodin omongol no obo. Te Ei jinissan juge juge bhumika rage paron amar jara ei Sariputtoi jara dan goron, ei je sroddhaban dayok dayika, tara jara sinte goron, jara sintasil, tara ogroni bhumika rage paron ei je bhikkhu songhore ekottrito goronor pisone. Te emon emon hodokkani dega jaide, ei bhikkhu songhore hojoborolo gorana, bhikkhu songhore ei ekotattun durot sore ragana, se hodokkani dayok dayikar khetreyo, dayok dayikagunor karoneyo oi tai. Jekkene dayok dayikagune bokto bokto, bokto bokto, eta bokto, ota bokto oi oi jekkene bibokto obak, bak obak, sekkene ar bhikkhu songhore ekottor gorana honodin sombhob noi ar. Sekke ja bokto loi te ludu pudu guri nana babotte dhormiyo iya onusthanadi nanan babotte dhormiyo iya karjokromot amar birat begat gudi jai, begat gudibar sombhabona thai. Te esenotte olode ami bhikkhu songhor ekottrito goranar pisone, bhikkhu songhore ekottor goranar pisone jug jug juri dayok dayikagunor jemon ogroni bhumika elo, bottomaneyo judi se dayok dayikagune judi bhumika ragan, tahole hono songhoi bibhokto jinissan no thebo bili mui mone gorong. Te songhor bibhokto ei je jinissan jekke obo, sekkene ama idu dhormo achoronor moddhe dinedi, dhormiyo onusthanor moddhe nana babotte begat gode, begat oi jai oi. Te senotte ama idu honodin siyeni sukokor noi, honodin mongoljonok noi. Te mui ebara je Tilokananda Bhante onusthananot je bek bhanteun ene ontoto je ekottor oyondi, je onusthanot somagom oyondi, je onusthanot milemise gocchondi. Te iyenottun ami sikke loi pari, jahate hono songhor loi amar dondoan no thai, songho loi amar bedabettan no thai, songho loi amar ei hojoboro loan no thai. Jahate bhag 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 ei songho jahate no on para. Te ei dayok dayikagune se jinissan bhumika rage paron. Te dayok dayikagune judi se jinissan bhumika ragan, tole hono bhante, hono songho bibhokto obar, bhag obar honodin sujog no pan, sujog no oi. Jekkene dayok dayika bhag obak, bokto bokto, bokto bokto bhag obak, sekkene bhantegune bhag odeyo sujog oi, sujog pan. Mor bokto mor agon, te mor bokto judi mor thande oi, sekke mor bokto unu mui doromoro guri thang. Haro hoda no sunong, haro hoda no solong, en gurinei ei je iya sekkene ja khomota jar dabotte iya degebar chesta goron. Gom lagilo Bhante Bablu Chakma. Bhante subibo mui baneyong, hub gom lage. Oh. Te ei jinissani ami amattun hamakkai bujona usit. Te je jinissan amatte mongoljonok, amattun siyen grohon gorana usit. Te mui ei bera ei je onusthanot ottonto huji oyong, ottonto anondito oyei, mane hi oye mui hobor no pang. Bishesh gurinei je dej bidej otte, dej, ei je Bangladeshot, ami je dejot agi, ei dejot otte jedukkun bhante bhikkhu songho agon, tara je egottor oyon. Ei jinissan hintu mui hub mane huji oyong, ottonto anondito oyong, gom lakke. Te enni gurinei judi dayok dayikagune judi sob somoi judi siyeni judi sande oi, siyeni judi sebar sande oi, toile bokto bokto no onei bekkune ei je songho, bekkune songhor je ekkan Buddho, Buddho je songho, ei songhore je te sristi guri jiye, se songhor proti judi bekkune ei je sroddhasil onde oi, mui haro bokto no onei, Buddho bokto onei oi, bek songhogunor proti judi sroddhasil onde oi, toile se bedabed, ei je bibhokto ei jinissan honodin no eje, no ebo. Te ikkine mui jiyen hom, siyen olode ei je oneke honde bhantegune judi oniyom, Bondona Bhante, to hodani hub gom lage, sadhu sadhu, mongol ok, Gurubhaj babu. Ei je amare emon emon hudukkune iye guri ragiyon, mane ondhokarot dubi ragiyon, se ondhokarottun porot piribar mane sombhabona no, sombhob no or. Siyen hidikke? Siyen olode mane bhanteunore, bhanteune je jiri solok, je jiri thok, je jini gorok, bhantebore hono prokare somalochona gora no jebo. Bhantebo biruddhe, bhantebo ugure hono hissu hoda ho no jebo. En gurinei oneke mone goron. Bhantebo biruddhe hono ekkan hoda hobatte gele mane pap obo. Ei jinissan mone goron. Te Buddho somoykalin ei je amar je binoy, binoy je sristi oye, ei binoy sristi oyede huttun? Jekkene bhikkhu songho je hono ekko bhanteye judi hono prokare iya harap iye gurinei solede oi, se jinissani jekke Buddhore dayok dayika obhijog gojjon, obhijog goranar poredi Buddho siyenire gome dale bichar bisleson gojje, bichar bisleson gurinei sotto mitte jachai gojje, ebong iyen gurile gom obo nahi harap obo sini gome dale sinde guri gurai sekkede siyenore nisedagga dede, bele bhikkhu songho, ecchettun dhuri tumi ei haman guri nw pariba, ei gurinei soli nw pariba. Te siyenottun huttun ecche de oi dayok dayikaunor obhijogor karone Buddho siyenire amolot ninei te olode gome dale sinde gurile iyen gom, iyen gurile asole gom or na harap or, siyen iye bisleson guri gurai, bichar guri gurai, te jekke te bhikkhu songhore te mana guri dede. Te ei sekkene te mana guri dede. Te sekkene do iya Buddho do no hoi, dayok dayika tumi iyen hoi nw pariba, iyen hole tomar pap obo, iyen honodin no hoi. Tobe amar bottomane je hudukkun je udiyoman je projonmo, torun somaj agon, tara hono ekkan no bujje gurinei, andaje hobor no peye guri tara otirikto mane je ogothonmulok bibinno galigalaj, bibinno hodabatta, bibinno obhijog, nanan babotte tuccho tacchillo goron. Siyeniyo hintu kokhono usit noi. Jiyen somalochona obo, siyen jahate gothonmulok oi, siyen jahate juktisongoto oi, ebong siyen jahate sohonsilotar moddhe pore, siyen gurinei somalochona gora puribo. Se hodani hobor puribo. Je bhantebo beniyome solibo, je bhantebo iya somporke hoda hobatte jebo, siyen jahate mane hono prokare ei je tuccho tacchillo nanan babotte bibinno iya ei jahate siyen omayik, ei je iya odharmik je ekkan iya bibinno je harap bhasha, harap achoron age, siyen je jahate no oi para. Je bhantebor iya oniyomor biruddhe hoda hobo, siyen jahate gothonmulok oi, siyen jahate juktisongoto oi, siyen jahate sohonsilotar moddhe pore, siyen gurinei somalochona gorana, siyen guri somalochona gora puribo. Ar ekkene amar to, iya, bottoman projonmo gune oneke sikkuri somalochona guri no janon. Muhutte nanan babotte bibinno harap bhasha dinedi, harap hoda dinedi, ekkere uttejito bhabe, mane iya obinoyi bhabe, iya tuccho, iya galigalaj, tuccho tacchillo goron. Siyeni hintu honodin usit noi, honodin kammo noi. Tobe oneke honde somalochona guri nw paribo, hoi nw paribo, pap obo, edik gore sikken noi. Somalochona guri paribo, hoi paribo. Siyen jahate gothonmulok ebong sohonsilotar moddhe thai, siyen olode bekkunottun madat raga puribo, madat ragana usit. Te emon emon iya manuj agon, se jinissani bujonde, mane bhante biruddhe ba iya bhante ugure hono ekkan hoda hoi nw paribo. Bhante ugure hoda hole pap obo, enne mone goron. Emon mane ondhokarot dube ragiyon, emon emon iya somajot, emon emon jagat. Te Buddho binoyor jinissan jodi ami sei de oi, karon dayok dayikar iya obhijogor karone, dayok dayikar iya ei bibinno tarar iya ei je bhanteunor je asorone tarar hodokkani ei harap onar karone Buddho idu jekke obhijog guribak, gome dale Buddho sini abolon dinei Te sini bisleson guri gura, bichar guri gurai, te sini bada guri de. Te sidikke ona usit ai. Jahate iya hono prokare haror ontoror moddhe agat no lagok, haro monor moddhe jahate hosto no pok, sidikke ona usit ai. Te ekkene jara iya somalochona goron, emon bhabe goron, mane ekkore puro iya jat bat suddo gotte iya tuli dibar okton, emon bhabe harap bhasha dinedi, harap hoda batta loi mane tuccho tacchillo goron, gali galaj goron. Asole sidikke honodin iya usit noi, honodin iya ei sidikke hoda hona usit noi. Tobe gotonmulok somalochona goro, gotonmulok tumi sohonsilotar moddhe dinedi somalochona goro, hono somossa nei. Onek manuj agon se anjori, se anjori ne gotonmulok somalochona goron. Gotonmulok somalochona gorle se aron prottek manjor bhul age, prottek manjor bhul thebo sababik. Te uggo manuj sohonsilotar moddhe dinedi judi hoda hobar saide oi, bhulani judi degei dede oi, se bhulani mui judi gome dale sinde gurinei judi se bhulani mui judi sudre ni parongge oi, tole siyen do motte mongol, motte do gom. Karon nijo dussani bele nije no dege. Te iya manye dege dile sekke dege, jekke te dege dena khetreyo siyen jahate sohonsilota thai. Ekko manjor proti jahate iya bejara bejiri noi, ragaragi noi, ei sidikke ona usit. Te ekkore ekgumi bhabe mone goronde, ei bhanteunore, bhanteunor biruddhe hono hoda hoi no paribo, bhanteunore hono prokare somalochona guri no paribo. Pap oi, pap obo mone goron. Mui onek manjore sikke dekkong. Ei tui bhantere ei anjuri hitte hor, anjuri hole de pap obo de, anjuri pap obo de, sikke goron. Asole bhante oti ronjitor karone ami dhormiyo somajot bhabmurti harap oi jalloi. Oti ama sidu oti ronjito, ronjitottun rochonattun aro gochona emon bhabe amar dhormiyo puribessan emon bhabe jaguluk oi jalloi, uluk oi jalloi, ja hobar moto noi. Sini hobar bekkunor odhikar age. Judi dhormor hono purihani oide oi, dhormor ei je, ei umuge bele dhormo purihani gorer, sini biruddhe gotonmulok bhabe judi hole, somalochona gorle, te judi gome dale siyen judi buji parede oi, sudre parede oi, tole siyen olo mongol sara honodin omongol noi. Nijo dussani nije honodin no dege, dega no jai. Te siyen jahate tuccho tacchilo bhabe gali galaj bhabe no oi para, siyen bekkunottun madat ragana usit. Te ami do somalochona guri no jani, ama manuchchune somalochona guri no janon. Te ei jinissan mui bar bar siyen mui hub iye gorong. Te ei je iya Buddho somoykalino dayok dayika unor sohonsilotar je ekkan iya moitri bhabapunno loi je ekkan je bhante unor je harap judi hono kisu degile sekkene Buddho idu tara obijog goronde. Obijog gorle do siyot do hono pap oi bilinei Buddho no hoi. Te siyanore te gome dale bisleson guri, bichar guri, siyanore judi bile harap degede oi, te bhante bhikkhu songhore te mana guri dide. Iyen bile guri nw pariba, iyen dayok dayikatte omongoljonok. Ebong sasonotte, Buddho sasonotte, dhormotte olode, iya, huti. Sen gurinei te, iya, badagrosto gore, iya, mana gore. Ekkene mui jiyen hom, siyen olode ei je, iya, songher, iya, songhor ekota jinissan bojai thaide olode dayok dayika une judi se jagat bhumika ragan. Mui bar bar ei hodan hom, hittei dayok dayika une judi bak no ole, hono bhanteye bak oi nw paribak. Dayok dayika une judi bak onde oi, bokto bokto bak onde oi, sekkene bhante une bak odeyo sujug pan. Mo bokto mor agon. Tumi iya hole hi obo, no hole hi obo, mor hissu jai no ebo. Sekke ja hechan te roja ruji goron sekkene. Te e sinittun olode jutil oi jai. Sinittun olode bejal oi jai. Sinittun olode sekke bibokto oi jai. Te bibokto jate noi para, e dayok dayika une bokto bokto bhang no onei, jate siyanore hidik guri niroson oi, hidik guri niroson gora jai, siyen chesta gorana. Te e se jinissan amattun degede puribo. Ar se jinissan jodi ami dege no paride oi, toile amar hojobor olo jinissan aro birat bari jebogoi. Ebara bekkune dekko, bekkune dekkon amar sroddheyo Tilokananda Bhante onusthananot. Hono bhikkhu bad no jan, hono nikai je bad no jan, ei je Bangladeshot ei je Bhante onusthananot ongshogrohon no goron. Bekkunottun Bhante onusthananot ongshogrohon gocchonni. Eto je gom lakke, mui ottonto anondito oyong, ottonto huji oyong. Mui honge olode, mui se honge saotte, ei Bhante onusthanano dokke jodi ami sob somoi bek Bhanteunore soman sogedi sene se, egottor gurinei guri, iya, tarete tarete iyen ubon bak bak no gurinei, ami jodi bekkunore sob somoi eki soge, eki sroddhai jodi rini sedi oi, toile siyot ar honodin bak jinissan no eje ar. Emon emon dayok agonde, emon emon dayok dayika agonde, mui umuk bhantere hoj pang, hintu umuk bhantere hoj no pang. Mui umuk songhore hoj pang, mui umuk songhore hoj no pang. Iyanye porjonto manucchuno idu ontoror moddhe nanan babotte harap dugi jiyegoi. Sinittun bair oi ja puribo amar. Sinittun bair oi ja puribo. Sinittun jodi bair oi no parle, sekkene amar ei je songhor, ei je dhormor je ekkan, iya, hojobor olo, sinittun ami honodin mukto oi pattong noi. Te amar sinittun mukto obatte sele amar bekkunore soman sogedi sa puribo, bekkunore soman sogedi sroddha gora puribo. Sroddha gorile bekkune jahate mile mise guri, mile mile guri jahate thei pari para, jahate thei paron para. Iyanye guri jodi guri parle, toile siyanot do sobchaide suk, Buddho hoyede. Ei senatte songher ekota ottonto sukdayok, sukhokor. Te ami ei je amar dayok dayika, dayok dayika, bokto bokto, bokto bokto emon bhabe bhag oi jeyondoi, se loge loge bhanteune bhag odeyo sujug peyon. Ei bhanteune jemon sujug peyon, sene sene ama idu dhormo puribessan birat hojobor olo oi jeye. Te ei jinissani amattun bekkunottun bujo puribo. Te ei jinissani jodi ami no sutrei, siyeni jodi ami puriborton no oi, tole ama ene, ama idu je siyeni thei jebogoi. Te mui mone gorong, ei je Tilokananda Bhante onusthananot jebe gotta gurinei, ei je hono bhag bhag bibhokto, ei monomalonye iyeni rini no senei. Te je bekkunor proti je ekkan tar moitri chetona elo. Karon Tilokananda Bhanter je gunaboli, se gunabolir somporke, sombonde amar hoda hobar hono, tar gunani je bondona guribar moto amar samortho nei. Tar je eto gun elo, ami nije tare lagot peyei, tar gunani bondona guribar moto amar sahos nei. Te senatte te jemon bekkunor proti je ekkan moitri hare hoi, khoma gun hare hoi, moitri gun hare hoi, te siyen dege jeye, te siyeni sege jeye. Te siyeni jodi sinde gurinei guri, ei sik gurineyo ta onusthananot hono bedabed no gurinei, bek bhikkhu songhore siyot egottor gora oye. Egottor gurinei bek bhanteun ei ongshogrohon gocchon, milemise gocchon. Te eto dol lakke, eto gom lakke, eto huji lakke, hobar moto noi. Te mui do mone gorong, ei je ama dayok dayikagune siyeni dile, siyeni dineyo tarayo ottonto huji oyon. Mui do mone gorong tarayo edokke guri san, bhante bhante, jahate hono prokare ei monomalonye no thadok, tarayo ei annye gurinei bekkun je jagat age se jagat sason sodhormo hitotte mongolotte tara bekkune ham guri jadok. Buddho ei je hoye, songher ekota sukdayok, sukokor. Ei suk jinissan ami bekkune lab guribar sei. Siyan jahate bekkuno idu ontoro moddhe gadi jaiyo para, jagoron oi para. Iyan bekkunottun chesta gorana. Abusu ashirbad janangor. Bondona Bhante, ei sroddheyo Sumon Alongkar Bhante. Mui se jinissan bar bar olode siyan upolobdhi gorong. Hittey juge juge, jug jug dhurinei je bhikkhu songhore ekottrito gorana, ekottor ragana, ei jinissan hintu bishesh guri dayok dayikaunor bej bhumika thai, bhumika ragan, bhumika ragana usit. Te Dayok dayika bhag ole, bhokto bhokto bhag ole, te sekkene bhante uneyo bhag obar sujug panne. Se ekke bhag obar sujug paide tara. Te ikkine ama idu emon obosta oi jiyegoi, eta bhokto, ota bhokto, mui eta bhokto, mui eta bhokto, mui etare manong, mui etare no manong. Ei joto sini guribak, joto sini gotton, todo bhante une bhag obar sujug padon. Todo bhante une iya bhag oi jabon. Bhag ole, bibhokto ole, toile amatte honodin mongol noi, amatte honodin gom noi. Te amattun bujo puribo de, bhangana noi, ami hidik gurinei jora lagebo. Jora laganagan, mane bhag onan sohoj, hintu jora laganagan hintu ottonto kothin. Te senotte olode no bhanginei amattun aro sol jora laganagan olode dorkar de. Bekkune hidik gurinei jora laginei, egottor gurinei, ekota gurinei ami hidik guri thebong. Te mui mone gorong ei je bhikkhu songhore ei je idaning ei je iya bibhinno somalochonar moddhe dinedi bhikkhu songhoyo hoito se jinissani iya upolobdhi gocche. Upolobdhi goranar karone dayok dayikagune je bibhinno bhabe somalochona gotton, ei je bhante bhanter moddhe bhag bhag ona, bhag bhag ona, ei jinissan je dayok dayika posondo no gotton, dayok dayika je gom no gotton, iya gom no padon, se jinissan bhante uneyo hoito atte guri se jinissan upolobdhi guri etton. Se karone olode ikkine ei je Tilokananda bhante onusthananot bek bhante une mildon. Iyen hintu amatte ottonto sugokor, ottonto dol ekkan, mane, iya, dol ekkan batta, subo ekkan batta mui mone gorong ai. Sundor poramorso. Bondona bhante. Mui jiyan mor chetonattun, sintettun mui jiyan pang, jiyan pangor olode se jinissan mui, iya, hobar chesta gorongor hittei. Ami bhangode, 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 ami bhangibar jaga nei ar. Te ikkine olode amar bhangibar somoy noi ar. Ikkine olode amattun egottor obar somoy, ekota obar somoy. Te mui sob somoi sang, ama songhoi no bhanginei aro dhoromoro odok, egottor odok, egottoror jinissan firi ejok gome dale. Bekkune hoj pabi, gom laga lagi guri thei. Haror proti hono nei, ei je hingsa no gottok, hingsa no ejok. Te siyan guri judi thei parede oi, hoto siyan olode prokrito Buddhor sikka. Te sedokke judi thei parede oi, te siyan dokke ar suk no obo ar ama somajot. Te ekkene tumi onek, onek, onek jagat ei je bhage bhage bibhokto bibhokto nanan babotte ei je hojoborolor karone bibhinno dhormiyo ei je karjokromodiyo nanan babotte iya, ei bibhinno bhabe ei iye oi, iya osubide oi. Tumi judi gom laga lagi guri thei pari, toile sekke dayok dayikagune hub huji obak. Tarayo san olode siyan, tarayo gom pan. To senotte mui ei je bishesh gurinei ei dayok dayikagunor khetre, dayok dayikaguno idu, dayok dayikaguno idu mui dotto hujuli janem, jahate ei je bhikkhu songhore aro joralo bhabe egottor gorana, ei egottor gorana, ekota gorana, se bhumikan bekkune jahate palon goron, bekkune jahate ragon. Bhokto bhokto ei jinissan jahate haro idu no eje. Joto bhokto bhokto gotton guribak, toto aro bhangi jebak, toto aro bhangi jebo, bhangi jebo. Bhangile ar egottor gorana sombhob noi ar. Egottor bhangana sohoj, hintu egottor gorana bele sohoj noi. Te amar bhangibar somoy nei ar, amar olode egottor obar somoy ecche. Te ei jinissani olode amattun bekkunottun bujo puribo. Dol alochona. Thik age Anando bhei, mamuye. Hojpana thelo. Te ei senotte ami je jar jagattun ei jinissan ami bhumika ragebar chesta guri. Ei jinissan dayok dayikaguno idu amattun aro joralo bhabe se jinissani amattun tuli ana puribo, sikka di puribo, hoda hoi puribo. Te judi sik guri paride oi, sekke ama songhor, sanghik songhor moddhe ar iya durotto no baribo ar. Joto ei je iya bhoktobrindo bari jebak ikko bhanteir, joto bhoktobrindo pebo, toto songhottun te durotto bari jabo, toto songhottun te durot sori jabo. To senotte bhokto no ona ar ikkini, bhokto no onei, bibhokto no gurinei ikkini ekota ona. Haror bokto no onei, Buddhor bokto ona. Buddhor bokto ole bekkunor bokto oi gelo. Buddhor bokto ole bekkunor bokto, bek songhounor bokto. Te etare hoj pang, otare hoj no pang, etare gom pang, otare gom no pang, etare sroddha gorong, otare sroddha no gorong. Te enjuri judi iye ole, sekkene aro bek iyan bari jebogoi amar. Sadhu, sadhu, Bondona Bhante, gom agon na nei? Gom agong, gom agong, thikko. Te ei je aji 90 dosok agedi jedikke amar ei je bibhoktor bij je rupon oye, siyenottun udi ette amar je hoto bojor je somoy lager, te siyeni punorabritti ok, iyen hintu ami hiyo jone no sei. Te senotte olode ei je 70-80 dosogot je obosta, sittun se je bibhokto, se bibhoktor bijchan je sidi pucche, siyenottun ami mukto ode, amar mukto ode ecche dirgho onek bojor. Te siyenottun kisuta icche hode hille hode hode kisuta nirosonot, niroson or, nirosonot olli bili mui mone gorong. Se karone olode ei je Bhante, iya, Tilokananda Bhante onusthananot je botta gurinei bekkune ene ongshogrohon gocchon di. Iyanni gurinei judi bekkune sob somoi judi aro ei egottor, egota jinissan judi aro bojai thaide oi, mui mone goring dayokkuneyo, dayok dayikagune siyen kamona goron, dayok dayikaguneyo siyen aja goron amattun. Te se jinissan judi ami tarare guri paride oi, dege paride oi, tarayo sugi obak, tarayo huji obak, sekke amiyo dole dole thebong, amiyo dole thei paribong. Te amar amar moddhe bangon sristi no ok, amar amar moddhe borong aro ekota, hoj pabi, gom laga lagi, siyen aro joralo ok. Iyen amar bekkunottun kamona gora puribo. Bekkunottun olode ei jinissan iya sinde gorana usit. Te mui bekkunore hujuli gurim, Buddho je hoye, iya, songhor ekota ottonto sukhokor. Ei sukhokor jinissan ama idu je odite je iya bij rupon oye, siyanore ami bad dinei ami je ekota sukhokor jinissan ami dhuri lobar chesta gori. Buddhor je iya sikka, se sikkaganore ami lalon guribar chesta gori. Karon joto iya ekota jinissan bhangi jebo, toto ami dugot puribong, toto amatte sukhokor no obo, toto amatte mongoljonok no obo. Suk pebatte jene je amattun age bhanteunottuno dega puribo, ebong dayok dayikauniyo jiyan san, siyen gurinei ei je e jabot durinei onek dayok dayika siyen somalochona goron, somalochona guri ejon. Ei je bhante bhanter bak, bhante bhante bibhokto, songho songho mane hoj pabi nei, de parapari nei. Ei jinissan iya tara sob somoi siyen iya hoda, se hodani hon. Te siyen siyeni jahate ami niroson guri pari para. Mui sob somoi olode ei jinissan sinte gorong. Te ondhokarottun jagi udo puribo. Je ondhokarot je dubi royon ama ei je manuchun, ama Buddhoun, ondhokarottun je ondho bichchas, ei je mittha dristi ebong nanan babotte kusongskar, ei je onek bhante hintu ekhono porjonto kusongskare ekhono lipto agon, kusongskar loi jurito agon. Onek bhante ekhono mittha dristi sompunno onei agon. Te onek bhante ekhono ei je odhormo chorcha guri guri agon. Te ei jinis, ei iyeni do ekkore mane ei prokacche ami degi, dega jar. Te senotte iyeni guribar, ei je dhormore odhormo guribar, ei je somyak dristi, mittha dristi sompunno obar, ini ami sujug di nuaribong. Ini sujug dile sekkene aro bari jebogoi. Te senotte olode dayok dayika joto iya ei bibhokto obak, bak bak obak, toto sini bari jebogoi, toto sini bari jalloi. Senotte olode odhormo chorcha bej bari jalloi. Odhormo chorcha bari gele, te sekkene ami mul dhormor adorsottun sekke ami sutu hojebongoi. Te jara odhormo chorcha goron, jara iya mittha dristi sompunno solibar chesta goron, se bhanteunore hidik guri somyak dristi firi anibong, firi ana jebo. Se bhanteunore hidik gurinei iya sotik dhormo chorchat firi anibong, iyen chesta gora puribo. Te oneke honde, e bhantere hiju somalochona guri nw pare, hiju hoda hoi nw pare bhante biruddhe. Te je hodan hobe, je somalochonan guribi, je somalochonan gora jebo, siyan jahate jukti songoto oi, siyan jahate ei je sohonsilota oi, jahate siyan ei je hodan hobe, siyan jahate mane gome dale hubo jai. Nole do oneke emon bhabe tuccho tacchillo goron, emon bhabe harap bhasha gali galaj goron, sini hintu honodin kammo noi. Sini gurinei gorana usit noi de ai. Somalochona gorle olode je gotonmulok ona usit de ai. Mui jiyan mone gorong. Te gotonmulok ole, gotonmulok somalochona ole, sekkene siyan dole dale songsodon ode je. Oi, ami judi ei amare judi gotonmulok judi somalochona goron, mui siyan hintu honodin dukko no gorong mui. Honodin iya dukko no pang mui. Borong siyan ekkan sikka ijebe mui duri nejang. Karon ami bhante, bhante bilinei ami do bekkani hono puripunno noi. Amar do bhul age, amar do bhul thebo. Iyen do ami nije sikar guri gora puribo amattun. Karon amar bhul age, bhul thebo. Se bhulani amare gotonmulok bhabe amare degei dedok, sini, iya, jukti songoto bhabe amare degei dedok gome dale. Te sini degei dinei ami judi songsodon oi pari de oi, siyen do amatte mongol. Siyen do mor bektigoto bhabe mor motteo mongol, manjotteo mongol. Te je somalochona an obo, siyen gotonmulok o puribo, jukti songoto o puribo, sohonsilota ona usit. Te bej, iya, tuccho tacchillo gali galai nana babotte iye gurinei iye gorle do, somalochona gorle ei je iye siyen honodin gom acharono moddhe no porede ai. Siyen mui bujonge ai. Te ami jehetu Buddhist acharone, Buddhist bhasha loi, ami Buddhist chinta chetona loi ami somalochona guri. Somalochona gorana do hono pap noi. Hintu jiyen guri do siyen ami iya, ei guri no jani. Jiyen guribong siyen ekkore mane suddo gotte iya, iya, mada iya, iyot tuli di ami. Te sik gurinei do honodin ekkan gom manjor jukti songoto iya, gotonmulok somalochona oi no pare. Buddho somoykalin se jinissani hoyon, jiyan, iya, harap dikkon siyen Buddhore, iya, iye gocchon, obhijog gocchon. Siyen Buddho nije gome dale te, iya, bichar gurinei guri, bhikkhunore te iya, baron guri di, nised guri di. Sekke te Buddho honodin no hoi. Pap oi bilinei, pap obo bilinei. Ei jinissanittun amattun udo puribo, udi eja puribo. Karon bhanteunore hiju hoda hoi no pare tara biruddhe. Emon emon manuj bujon ekgemi gurinei. Buddho dhormo do ekgemi noi. Ekgemi dhormo noi. Juktibadi dhormo, jukti jiyot nei, muktiyo siyot nei. Jukti thele, jukti ole, jukti songoto ole, siyen bekkune grohon guriye. Siyen bekkune mani nejiye. Hintu ojukti songoto ole, siyot do hono ar dhormo nei ar. Siyot do ar hono, iya, ei, hono jone grohon guri no paribak se jinissan. Te mui sang, mui bektigoto bhabe sang ebong bektigoto bhabe bekkunore mui hujuli gorong, bekkunore ahban gorong mui. Mui jiyen likkong caption-or moddhe, Buddho je hoye, songhor ekota ottonto sukhokor, sukhdayok. Songho ami egottor oi, songho amar egottor odok, songhor hono bhedabhed no thok, songhor bekkunor jahate hojpabi thadok, hojpabi onei oi amar dhormiyo poribessan, amar dhormiyo sikkan aro jagoron godok. Dhormiyo sikkan, dhormiyo poribessan aro uttor uttor sribiddhi ok. Mui iyen sob somoi kamona gorong, mui iyen sob somoi bektigoto bhabe sang. Te jara odhormo chorcha guribak, jara mitte dristi sompunno obak, mitte dristiye sulibak, se bhanteunore, se bhikkhuunore mane sommek dristit firi anibar chesta gora ok. Sothik dhormo chorchat firi anibar chesta gora ok. Te somalochona gorle hitte pap obo? Honodin pap noi, pap odo noi. Te gotonmulok somalochona gorle honodin pap odo noi. Borong siyen aro ekkan sikkamulok jodi somalochona oide oi, siyen bekkunottun gyan dinei di, siyen grohon gorana usit de. Te jodi siyen jodi grohon guri no parle do, tole iya sothik jinissan honodin upolobdhi guri no paribo. Sotto dhormoan honodin acharon no asorito no obo, asoron no obo. Sommok Sriti Bhante, Bondona Bhante, sadhu, sadhu, sadhu. Mongol ok, Sumongol Bhikkhu, Bondona Bhante, sadhu, sadhu, Sumongol, mongol ok. Ei senatte, iya, je jinissan ottonto dorkar amar, amar jadotte, amar dhormotte, amar somajotte, ei je bhage bhag, bhage bhag, bibhokto, bibhokto, oi pabi no tole sekke dhormo achoron khetre yo nana babotte begat gode. Se begattani jahate no gode para. Ebar aje anyo gurinei dole susringkhol, dole dalai sompurno bhabe je amar Tilokananda Bhante onusthanan je iya gurilak, susompunno gurilak, jara udjabon komiti ottonto porishrom gojjon, ottonto ham gojjon dole dale. Te mui ottonto huji, ottonto mui iya anondito oyong. Tara bek bhanteun je iya pang gurinei bek bhanteun egottor oyon. Mui senatte mone gorong sroddheyo Tilokananda Bhante ottonto punyoban, ottonto punyo puruj ekko. Ei punyo purujor je lagot pana, ei punyo purujor sakkat ar mane pebong kina sondeho. Te senatte ei punyo purujor onusthanot je ami jedukkun bhante ami egottor oyei, emon mane gom lakke, emon gom lakke, ja bondona guribar moto noi. Ta hodani bhante hub gom lage, personally. Dhonnobad, tore osongkho dhonnobad. Te mui hub mane anondito oyong, huji oyong. Te idukkun bhante bekkune siyot egottrito oye. Siyani egottrito degile, egottrito ole gai gai gom lage. Te iya se dharabahikkan, se jinissan ama idu bekkune idu bojai thok. Bekkune hoj pabi, gom lak guri te. Te je jagar moddhe je bhanteune, je bhikkhune dayok dayikare sikkha dibak, se bhikkhunor moddhe judi aro nanan babotte iye kulusito judi thaide oi, nanan babotte huttri thaide oi, nanan babotte bedabed iye manosikota, sinte chetona judi thaide oi, tole siyot do ar gom jinissan honodin no thelo ar, mongol jinissan honodin no thelo ar. Jehetu ami dayok dayikare upodes di, dayok dayikare bujei, dayok dayikar bhumika jemon ragana dorkar, ebong bhikkhunottuno sidik gurinei bujana usit, solana dorkar. Te mui ei onusthanot hub mane monor moton oye, ja hobar moto noi, bondona guribar moto noi, sroddheyo Tilok Bhante iyot. Te jidukkun bhante ami egottor oyei, bekkun egottor oyei, bidejottuno icchon, dejottuno jodo bhikkhu agon, bekkun egottor oyon. Siyeno dokke sukdayok, sukogor ar hono jagat noi. Se karone Buddho hoyede, "Songher ekota sukogor." Ottonto sukdayok. Te ei jinissan judi ami ama somajot aro protistha guri pari, protistha guri pari, bekkune dole dale hoda batta dora duri ade adure je moitri bhabo punno sitto loi judi ami aro thei pari bekkune, tar abode bibode egiye jaji guri pari, sekkene siyeno dokke ar gom mongol oi no pare ar. Muiyo sange olode se jinissan tok moddedi ei ami lungudu loye, lungudu senne toyo mui siyan sob somoi kamona gojjong. Se sob somoi mui iya sinte gojjong, chesta gojjong. Se karone sidu bhante daiyo, bhante daiyo tara hub siyan dole dale tara iye gojjon. Bekkune pang gora guri, bekkune onusthanot mili mili egottor oye onek jaga iya ekhono se jinissan ekhono nei, ano jai. Te senatte siyan iye guri parle dhormo achoronot hono begat no pode, hono begat oi no pare. Te ei hojoborolot ami je obosta begat gode amar dhormo achoronot khetre, te siyeni hintu amatte ottonto harap mui mone gorong. Bondona Bhante, sadhu sadhu, mongol ok. Ibe Changma leya hijeni, nangano gome dale hoi no parongor. Ei se jinissan olode icche mui iyot ortat alochona guribatte icchong, alochona guribatte sangor. Te hone hon dhoronor sinte gore mui hobor no pang. Mui jiyen sinte gorong, siyen mor bektigoto sadine olode, sadinotai olode mui iyot alochona guribar sangor, hoda hobar sangor. Hoito onek hoda batta hoito iya elomelo obo, onek hoda batta hoito iya noyo oi pare, mane iya harap oi pare. Senatte harap hoda battar moddhe siyan khoma sundor dristite seba boiyet mone gorong. Te jara jara mor live-an sadon, jara jara mo hodani sunor, te tomar motamot hi? Tomar iye sinte chetona hi? Se jinissano tumi prokaj guri pariba. Se sinte chetona to se prokaj, sini bisoye ami aro alochona guri pariba. Aro alochona guribar ekka sujug oide ai, sujug obode ai. Karon bekkani do hono monot no thai. Bekkani do hono monot no ude. Te mui bektigoto bhabe mone gorong, ami ei itihas jodi ami sinde guri, ei je songhor ekotan ragebattei je dayok dayikai juge juge obodan ragiyon, bottomaneyo ragadok, mui siyan sang. Hintu dayok dayikai olode bak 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 ona, bokto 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 ona, iyen hintu honodin abatte gom noi. Te joto bokto bokto obak, toto bhikkhune ei je bak obar sujug pan, sujug pebak. Bottomane thik sanye soler. Te iya hono ekko bhante judi hissu hissu judi boktobrindo judi hore parede oi, te sekke ar songhor susaron iya, no mane ar te. Sekke icche moto te jiyen mone oi siyen gore. Jiyen mone oi siyen, jiri mone oi siri sole. Ei sinittun olode amar ei je dhormiyo puribessan otirikto nosto jalloi, borbad jalloi. Atte bokto ona honodin usit noi. Bekkunore soman sogedi sana, soman sogedi sroddha gorana, bhokti gorana. Iyan olode dayok dayika. Te jahate bibhokto obar, bhag bhag obar se sujukkan jahate hiyo jone no pan para. Karon dayok dayikattun judi iye pande oi, ekkena ejal pande oi, esekkene gai gai iya tara iya jiyen mone oi siyen goron, jiri mone oi siyen solon. Asole hi prokrito iya dhormo binoy asorone, iya binoy mani soler na no soler, mitte dristi na somyok dristi, dhormo gorer nahi odhormo ham gorer, siyeni ar iya no tai ar, iya bondona guribar, bichar guribar ar se khomotan no tai ar. Jara otirikto bokto on, se senotte bokto ona jinissan hintu sangadik marattok. Ei bokto joto obo, toto ami nanan babotte ei iya, ei jotilota bari jebogoi, sekke bibhokto bari jebogoi. Hoj pabi no tebo ar, gom laga lagi no tebo ar. Te 70-80 dojogot je ei bibhoktor bij je rupon gora oye, rupon oye, je iya jar karone ok ba iya jiri jiri ok ai, to ei siyanottun ami ekhono pojjonto uttoron oi nw parir, mukto oi nw parir. Senotte mui sange sidikke ar no ok ar. Siyan kisuta ole nirosonot ejer, niroson obar chesta gurir ami. Te sidikke bangana ar dorkar nei ar. Bangana mane amatte hintu omongol. Je bangile ar jora lona sombhob noi ar. Joto bangi jalloi, bangi jelloi, toto ami jora loi nw parir. Jora lagana aro kothin oi jalloi amatte. Te amatte siyan omongol, siyen honodin mongol noi. Te mui kamona gorong bekkune ju egottor ona, egottor onei oi bekkune hoj pabi tana, jar jar je jagattun je jeni pare sason sodormo unnoyon sribiddhi ham gorana ebong jador je amar ei je jador je iya ei je jador moddhe je ami je obosta biporjoyor moddhe agi, iyenottun hidik gurinei ekkana uttor obo, mukto obo, iyenotte amattun sinde gorana. Karon iya sudu dhormiyo level noi, amar se jinissano amattun sinde gora pore, karon ami sarbobhoumotto sadin jagat ami no agi, sadin jagat ami soli no agi. Te amatte olode se jinissano sinde gora pore. Dol hoda, Sunanda Priyo Bhante, Bondona Bhante. Nayan Tanjunga, Bondona Bhante, somoy upojogi, upojogi jukti hoda Bhante. Nayan Babu, tare antorik sadhubad janangor. Gom thakko bekkun. Te jiyan olode mui gobir bhabe sinte gorong, jiyan olode mor iya, ei jiyan olode amatte gom mongol mone gorong. Mui senotte olode siyan mor sadinotai, iya, mor bektigoto bhabe mui olode iyeni olode ei hodani olode hobar sangor, hobar chesta gorongor. Hittei ami bhante ijebe ami bekkunottun amar mongol sana olode amar daitto. Bekkani olode gom sinte, sot sinte gorana olode amar daitto. Te judi sot sinte guri didi oi, judi sot, mongoljonok, mongol sinte judi guri thede oi, toile amattun hamakkai dorkar, hamakkai dorkar amar bhikkhu bhikkhur moddhe, songho songhor moddhe hono bedabed no thok, hono de parapari no thok. Amar bhikkhu bhikkhur moddhe, songho songhor moddhe dol ekkan moitri bhabapunno hojpana didi ok. Sob somoi ei je bekkune ei je prottek je je jagattun sohonsilota, hojpabi, gom lagalagi, ei jinissani thok. Ei jinissani judi ami dayok dayikare dege pari, sekke dayok dayikayo amattun dole dale sigi paribak, sigi paron. Ikke do aro hode sujug pan. Bhanteune amare segan, tumi gome thago, ekota thago, ekota thale mongol. Te se jagat judi aro bhante moddhe judi aro se jinissani nana babotte bedabed, nanan babotte, se iyede, harap lagalagi iyeni judi thaide oi do, sekke tara aro hode sujug pan, sujug pebak amare. Mui no sang, jedikke guri ami ei je Buddhor sikka loi, Buddhor je adorso loi amattun thana usit, solana usit. Sik guri thei parle, suli parle, sekke amar jadotte jemon mongol obo, amar dhormotteyo mongol obo. Mui iyan mone gorong. Sroddheyo Tilokananda Bhante dege jeye, tar onusthanot degeyon, ta onusthanot pajjon tara bek bhanteun egottor gorana. Bek bhanteun egottor gorana sommogi, senotte bhanter ottonto punyo age. Ei punyo shokti loi jidukkun bhante siyot egottor oyon, jidukkun bhante siyot egottor oye, asole hintu huji, emon huji lakke, emon anondo lakke, emon gom lakke, siyen hintu bhajai bondona guribar mottun noi. Mui nije hub anondito oyong, hub huji oyong. Rajbana Biharottun ecchon, tar poredi Nirukto bhante dagi jeyon, bidejottun bhante ecchon, Bandarbanottun Marmo bhanteuno ecchon, Somotolottun Burgo bhanteyo ecchon, amar Parbotto Bhikkhu Songho, anase kanase jidu agon sittun ecchon, Mizoramottun ecchon, Tripurattun ecchon. Mane ei je Bangladeshot bekkun jeyon. Bekkun egottor oyon noi. Rajasthalottun bhante dagi ecchon, Bandorbanottun ecchon. Hono bhante bagi no elo. Te Somotol hude. Te siyanye judi, siyanye songhor je ekkan susason, songhor je ekkan ekota. Ei jinissani judi ami iye guri pari, ei ekota guri pari, ei jinissani judi ami dege pari, ami hub mane amatte ottonto mongol obo. Mongol sara honodine mongol no obo. Hub huji. Bhante bortomane ottodarshi bhikkhu songhor hoda gonyo gore na. Te jemon tar songhor hoda, songhor susason jemon no mane, songhor hoda jemon no mane, te se gonyo no gore, senotte tare apatoto songhottun ei iye guri ragiyon, raga oye. Te senotte songhor susason jara manibak, jara sulibak, tara honodin songhottun honodin iye no obak, suto no obak, songho bara honodin no jebak. Senotte mui mone gorong, ektu agettun dhuri je hodan hongor, siyen olode ei bak bak dayok dayika, dayok dayika, ei bokto, o bokto, eta bokto, ota bokto, ei sini ole sekke bhanteune sujug panne olode, ei je songhor, haro hoda no sunona, sekke sujug pan. Haro hoda no suninei, jiyen mone hoi siyen icche moto goron tara. Aro bokto birindo horiyon de, bokto birindo agon de. Bokto birindo thele sekke tara ar harore sobi di no degon. Se karone dayok dayikaro bhumika ragana usit, bhanteunore egottor gorana, bhanteunore egottor ragana. Juge juge dayok dayikar obodan elo, bhumika elo se jinissan. Haror bokto no onei Buddhor bokto ona. Buddhor bokto ole sekke bekkunor bokto ona. Te mui etare hoj pang, otare hoj no pang, etare hoj pang, etare sroddha gorong, otare sroddha no gorong. Ei jinissani jotodin thebo, totodin amar honodin suk piri no ebo, ekota no obo. Te amar bekkunore soman sogedi sa puribo. Soman sogedi sene se, sekke te, iya, judi hono ekko bhikkhuye bipodgami oide oi, judi hono ekko bhikkhuye micche dristi sompunno oide oi, judi hono ekko bhikkhuye odhormo chorcha gorede oi, sekke se bhantebore ei je sommek dristide phirei ananar sombhob oi. Judi dayok dayika judi siyeni sujug no donde oi, se bhantebore sekkene sothik dhormo chorchat phirei ani paribo. Sekkene iya se bhantebo ar bhag obar sinte chetona no anibo, iya sinte no guribo. Te joto di ekko bhoktobrindo horebak, bhoktobrindo manebak, toto ar iya songhor susason ar no manon. Ba tara mane ekta kisu oi jalloi sekkene. Ekta kisu obak, jotoi obokormo gottok, jotoi odhormo chorcha gottok, jotoi micche dristi sompunno otok, sekkene mudurbo tara icche moto aro siyeni mane iya ujidi mane siyeni aro bol de para oi sekkene. Ei te tararo iya se obosta oyede, se sibe. Te judi songhor susason jara manibak, jara sulibak, tara honodin songho baire honodin jedon na. Songho baire honodin sulidon na. Karon songho jiyan mongoljonok dege, se jinissan olode tara sob somoi iya, ei sulibar chesta goron. Te mui songhor ekota ragebatte, songhor ekota ragebatte juge juge dayok dayikanor bhumika age age elo. Bottomane siyen jodi bhumika ragan, mui mone gorong hono bhanteye hono prokare bibhokto obar chesta no guribak, bibhokto obar sinte no guribak. Sob somoi ami bhangibar dorkar nei, bhangana mane amatte hintu harap, amatte hintu omongol. Ei, te jora laganagan hintu sobchaite joruri amar, sobchaite dorkar. Te amatte jiyen dorkar, jiyen gom, siyen do amattun bekkunottun sinde guri bujona dorkar, mui mone gorong ai. Jara jara live-an sor, tarayo jar jar motamot, ei je, iya, sinte chetona hodani tumi share guri pariba. Iya, mane, judi hono hiju jog guribar judi thaide oi, tumi jog guri pariba. Alochona gorede aro sujug obo amar. Ekkene alochona gotte aro dol, iya, iye age. Aro bekkani do hono monot no thai. Iyot do onek, onek manje mo hodani sadon, mo hodani sunodon. Hoito bobissode aro, iya, live-ot jara, iya, live-an jara sebak, tarayo sunibak. Mui kamona gorong, ama idu bhangon sristi no onei, ama idu no bhanginei ar, ami sob somoi jora lagibar chesta guri. Ami sob somoi ekota obar chesta guri. Buddho jiyan suk hoye, se sukkan ami se, iya, anibar chesta guri. Songhor ekota thakle suk. Gyano bordhon ben. সঙ্ঘে সঙ্ঘে একতা থাকলে সুখ। যেখানে ভিক্ষু সংঘ পরস্পরের প্রতি শ্রদ্ধাশীল, ঐক্যবদ্ধ ও সমন্বিত, সেখানে বুদ্ধ ধর্ম দীপ্তিময় হয়ে ওঠে। একতা ভাঙলে দুঃখ, একতা থাকলে শান্তি, এটাই বুদ্ধের শাসন। Ben Gyanobordhon bhante, ei ottonto tore antorik dhonnobad janangor, sadhubad janangor. Dol ekkan hoda tui jog gojjoj. Jiyen hoyoj siyen ottonto bhalo, gom hoda. Karon jiyen, karon Buddhor jiyen sikka, karon Buddho sikka loi do ami Buddhor adorsho na ami iya soli, Buddhor adorsho dharon gurinei. Te jiyot bhikkhu songho porosporor proti sroddhasil no thebo, siyot do haje bhangon sristi obo. Siyot do haje ekota jinissan ar bojai no thai ar, no thebo ar. Te senotte iya oikkoboddho somonnito thele Buddho dhormo diptimoy oye utte. He? Buddho dhormo sribiddhi obossoi obo, Buddhor sason sribiddhi obo. Je je jagattun thebong, agi bekkune olode Buddhor dhormoan sribiddhi guribatte olode ami iya chesta guri, chesta guri suli. Te hitte ami odhormo chorcha guribong, Hitte ami mitte dristiye sulibong, hitte ami songho bara guri sulibong. Te songhor susason mani judi sulide oi, tole amattun sekkene dole dale amattun aro dol sikkani pudi udibo. Dol sikkani dede amar sekke sujug obo aro. আপনার বক্তব্যের সঙ্গে সম্পূর্ণ একমত। বুদ্ধ ধর্ম অনুযায়ী সংঘের একতা থাকলে প্রকৃত সুখ ও শান্তি প্রতিষ্ঠিত হয়। পরস্পরের প্রতি সম্মান, সৌহার্দ্য ও ঐক্য বজায় থাকলে সংঘ শক্তিশালী হয় এবং বুদ্ধ শাসন দীর্ঘস্থায়ী হয়। আপনার এই কথা অত্যন্ত সময়োপযোগী, সময়োপযোগী। জ্ঞানবর্ধন ভন্তে। Ottonto dol hoda share gocchoj. Ei je jinissan loi mui dirghokkon edokkon porjonto alochona gorongor, hoda batta hongor. Ei je sohardopurno, siyen do hoj pabi, gom laga lage. Buddho dhormoan do se jinissan. Te Buddho dhormo onujayi songho ekota thakle, ekota thele mane siyot hamakkai suk obo, suk ejai, iyan sababik, iyan do sotto. Iyan Buddho sason, ei je Buddhor adorsoan, Buddhor binoyan jodi jiyot dhoromor uri thai, siyot do Buddhor sasonan dirgho ayu oi. Karon Buddhor sason, Buddhor binoy olode, binoy olode Buddhor ayu. Te jodokkon porjonto binoyan thebo, todokkon porjonto Buddhor ayuan thei jebogoi. Dirgho somoy. Oi, Buddho sasonor ayu jekkene pure ebo, sekkene do ar binoyan no thebo ar. Binoy no thele siyot do ar Buddho no thebo. Karon je jinissan ami sob somoi dharon guri, lalon guri. Buddhor sasonan je je jagattun pari se jagattun ami sribiddhi guribar chesta guribong. Te Buddho sasonan jodi sribiddhi guribar chesta guri, tale songhor susason hitte no manibong ami? Ekka ekka bhoktobrindo bare palle ar harore sogedi diya di no oye. Sogedi diya di no ole ekkere birat jonjal budi jai, bejal budi jai. Ei sikkuri bejal budile huttun ar amar songhor susason, songhor Buddhor sasonottun sribiddhi obo. Ei dayok dayikaunor ei jinissan bujo puribo. Ekkan hoda honne bhanteunore, ekkan hoda hole siyan hoi no pare, pap oi, hingsa goror, indi hoda hona nei. Sikke do noi. Gothonmulok somalochona ole sohonsilota bojai ragenei, jahate bhasagoto bhabeyo jahate siyan jahate gom hodan, harap hodan holeyo jahate gom lage para. Te emon emon manuj agon, puro emon bhabe tuccho tacchillo goron, se hoda sohonsilota jinissan bojai no pai ar, gothonmulok no oi ar siyan. Te sekkene aro bejal. Mui siyan no sang, mui sange gothonmulok alochona ok, gothonmulok somalochona ok. Joto somalochona obo, toto mane jukti jinissan eje, sekke jukti jiyan, siyan manje grohon guribak, grohon goron. Hintu ojukti ole do somalochona gorana honodin usit noi. Ojukti ole siyot hono jinis grohon no guribak siyan. Te ei siyan jinissan sange ai mui. Je somalochona gorleyo siyen jahate gothonmulok oi, dole dale oi. Karon jodi gome dale jodi ekkan hoda batta hole siyan harap hoda hole bele gom lage. Ar jodi gom hoda hole jodi harap guri jodi hocche oi, gom hoda hano bele gom no lage. Te se jinissan bekkunottun bujo porede ai, bujo puribode ai amar. Somalochona hidik guri gora puribo, hidik guri puribo. Mui do mone gorong ei je dayok dayika une dirgho din ei somalochona gotte, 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 gotte ontoto bekkune ei je ede ebara onusthananot egottor oyon. Te siyan olode just gothonmulok somalochonar ekkan phol mui mone gorongge ai. Gothonmulok somalochonar ekkan phol je thai, siyan mui mone gorong. Karon bar bar, bar bar se hodani suno pore, siyeni manuchchune hobar chesta goron. Bhanteune age egottor. Bhantegune egottor onan sigibonge ami. Siyen sige parle te dayokkune siyen sigibakke, sigi paribakke. Ami ekota no oye guri, egottor no oye guri, manjore jodi egottor o, egottor o jodi hoide oi, siyen ar no obo ar. Goto bojor ar ei bojor se jinissan kisu do ekkena iye degir ami. Ei je bhante bhante bhikkhu songhor moddhe ei je ekota, ekota jinissan manucchuno bhantegunor ontorot monanit ekkena kisu ta ole mane, jagoron oye, jagoron gotte mone gorong. Thik age do bhante, Nanda Sri bhante. Gom oye, dhonnobad tore. Mui asole jiyan dirghokkon dhurinei mui alochona gorlung, asole hotodugu porjonto manuchunore, bekkunore jiyan orthat sothik alochona, siyen hoddur porjonto guri parlung, hobor no pelung. Tobe mui jiyan sinte gorong, mui jiyan sinte gocchong, ei jinissani olode mui ei hobar chesta gocchong, jiyan amatte ottonto gom obo, jiyan amatte ottonto mongol obo. Mongolan do haje bekkune sei ami. To ei ama ontorot sob somoi jagron ragebar chesta guri, Buddhor adorsho dharon gurinei, lalon gurinei, bhikkhu songho enni gurinei ekota obo, ekota onei Buddhor sason hidikke guri sribiddhi obo, sribiddhi guribong. Jehetu Buddhor sasonotte, Buddhor sasonot ami jibon jubon puro utsorgo guri dir. Te senotte Buddhor sasonan sribiddhitte amattun olode bekkunottun sinde gorana usit. Buddho sason hidikke sribiddhi obo. Te joto siyan gurinei ei je iye obo, bak bak ebong hojpa binei joto thebo, toto amatte hintu honodin sribiddhi no obo, amatte honodin gom no obo. Dhonno Rajar Suddhodon. Thik hoda. Dhonnobad tore. Dirikkokkon mui hoda holung, mo hodani hoito iya udite sunyo, iya agedi hoi jeyongor mui. Karon bar bar siyen aro hobaro noi. Te jiyen hoito dirghokkon jehetu alochona gorongor, onek hoda hoi jeyongor. Hoito oneke hoito se jinis, se hodani no sunon. Ekko bar bar do aro haje hobar noi. Mui jiyen sem, mui jiyen kamona gurim, dayok ei je caption-anot mui likkong, songhor ekota sugokor, songhore ekota guribar bekkunotto chesta gora puribo. Juge juge songhore egottor ragebar, egottor guribar se bhumikaan dayok dayika janye bhumika rageyon. Bottomaneyo siyen guri ragadok. Mui iyen bar bar olode otatto ahobban janem, otatto hujuli gurim. Te ami no bangi ar, amar bangana dorkar nei ar. Bangana mane amatte sugokor noi. Ami egottor oi, egottor ona olode amatte ekkene ottonto joruri dorkar. Te ami bele bangi jani dei, hintu egottor oi no jani. Ei je ek polla bangi nei, siyen ar egottor ona sombhob no or ar. Ami ar ditiyo bar bangibar chesta no guribong ar, bangibar sinde no guribong ar. Ei jinissan olode mui bar bar olode bekkune hobar sangor. Te joto bangibong, toto ami dugot puribong, joto bangibong, toto amar je ei dhormor je ekkan susason, songhor je ekkan susason, siyen ar bojai no thebo ar. Te bangibar chesta no gurinei, iju jora lagebar chesta gorana ekkene. Ei sene se jinissan sroddheyo Tilokananda Bhante onusthanot jara udjapon committee-t ham gocchon, ekmatro tara degeyon. Ekmatro siyen odoi sombhob oye. Goda bhikkhu songhore egottor gorana. Mudorbor ba bidejor bhante hote dejot joto bhante agon, bekkunore egottor, bekkune ei ongsogrohon gocchon. Ei thik siyanni guribar sang mui, siyanni obar sei, ottonto bekkunor huji lage, dayok dayikauniyo siyan san, tara do huji, mui mone gorong tara yo ottonto huji, huji oyon. Se dhoronor siyanni punyo purujor onusthanot je bek bhanteun egottor oye, bek bhanteun ongsogorohon gocchon. Asole hub punyoban, punyo puruj bhante ikko. Tare ami ar ene tar dokke punyo purujo sakkat pana ottonto durlob amatte. Te mui iyen bar bar hujuli gurim, bar bar kamona gurim. Ami ei thik siyan gurinei je je jagat thebo, je jagat thebo, prottek manjor ekkan, iya, bekkune suaddopurno somporko, hojpabi gom lagalami, ei jinissani jahate thai pare amar amar moddhe. Te somalochona gorle, hono hissu somalochona gurile, siyen jahate gothonmulok oi, siyen jahate sohonsilotar moddhe thai, jahate iya jukti songoto oi. Oshil bhasha dinedi, oshil hoda batta loi jahate harore somalochona gora no oi, jiyanor moddhe siyan hono jone kamona no goron. Bhanteunore somalochona guri paribak, jiyan odhormo chorcha or, jiyan mitte dristi sompunno or, jiyan mitte dristi ham gotton, dhormore odhormo gotton, jara iya, othocho je moddhe hono dhormor moddhe hono jiyan nei, siyan jodi aro goronne somalochona guri paro. Gora gurile bile pap obo siyan noi. Hintu siyan jahate jukti songoto oi, sohonsilota oi, gothonmulok oi, sekke somalochona goro. Karon Buddho somoykalin dayok dayika siyan gothonmulok somalochona gojjon hinattei Buddho siyan gome dale te sinde ona gurinei jodi iya, ei iya guribar jodi thaide oi, bhikkhugunore te mana guri di. Bole iyen, iyen no goccho. Iyen olode dayok dayikatte ebong dhormotte ottonto dristi kutu. Te se jinissani Buddho mana guri di. Te toile somalochona gorle hitte pap? Hono pap nei. Hintu siyan dole dale iya gothonmulok ona usit. Ektai emon bhabe somalochona goron, ja bhasani mane sunibar suni no pacche se dhoronor. Te mui siyen asa gorong, siyen kamona gorong. Dirghokkon mui alochona gojjong. Toi besi ar lamba guri noi. Jara jara iya ei live-an sebak sadon, tarao jodi alochonar moddhe ongshogrohon guri paronde oi, jar jar motamot, jar jar mot tara jodi prokash goronde oi, alochona gotte sujug paide ai. Jemon kissukkon agedi iye dol alochona gojje, ei Joybodon Bhante sibe. Te hub dol hoda hoye te. Te amatte jiyan dorkar, ami siyan songhor ebong dhormor sribiddhitte, Buddho sason sribiddhitte amattun siyeni gorana usit, siyeni solana usit. Tobe ekota jinissan bej ottonto joruri, ottonto dorkar. Ami ar jahate bhanga bhangi no oi ar para. Ek palla bhangine ar siyen jora lagana ar kothin oi jeyegoi. Aro bhangile aro obosta hi obo? Siyen sinde gorana usit de ai. Tole thik age, gom thakko bekkun, bekkunor proti jara bhante agon, dangor ole, dangor olor proti sroddha janangor, bondona janangor. Sigon bhante unore ei hojpana, tarar bhikkhu jibon sribiddhi ok, iyen kamona gorongor. Dayok dayikar proti hojpana baledi janangor. Ei hodan hone mo live-an sej gurim, bekkun gom thakko, suge thakko, bekkuno joy ok, bekkuno mongol ok. Amar je iya, ei Parbotto Chattogram, amar je bibhinno somossa age, somossani druto niroson ok, druto niroson onei oi, ami jahate bekkune suge thei, suge thei pari para, mui iyen sob somoi kamona gorongor. Ei hoda hone sej gullung, bekkun gom thakko.